Na iganat sa Egypt na mimbalingan si Abram u bawang lu sa Negeb a kaped nin su kaluma nin enggu si Lut, taman kanu langun nu manga tamek nilan. Nakawasa den a benal si Abram sa pangangayamen, pilak enggu bulawan. Iganat sa Negeb na mibpaling sekanin edtatagitu i pebpawang sa Betel. Na tinema lu sekanin lu kanu dalepa a binudsuran nin paganay sa kagkakalebenan nin, a lu tampal kanu pageletan na Betel enggu Ai, lu kanu nabetadan nu inumbal nin a pegkurbanan. Da ka sinimba si Abram lu ba, a sia nakanggulalan kanu ingala nu Yahweh a Kadenan. Na maitu bun si Lut a midtatangunut kani Abram, na migkawasa a benal sekanin sa manga kambing, bili-bili enggu sapi. Sabap sa entu na di den ebpagedtun su ebpanadaban, kagina su pangangayamen nilan na madakel a benal. Tembu mapasang sa kanilan i edtangen sa kadalepa bu. Na tatap a ebpamagukag su bamedtuganul kanu pangangayamen ni Abram enggu su bamedtuganul kanu pangangayamen ni Lut. Di man dait a mamagukag tanu, kagina ebpagalia ta. Nia mapia na ebpitas ta pan. Kena ba maulad ged i kalupan anan sa embala-bala nengka? U pamilin nengka su tampal sa biwang, na lu aku sa kawanan. U kawanan, na lu aku sa biwang. Da ka nanandeng-sandeng si Lut, enggu nadsima-sima nin i su embala-bala kanu kadatalan nu Jordan a lu tampal sa Zoar nakawasa sa ig, a mana su pamumulanan nu Kadenan, enggu mana su kalupaan nu Egypt. Kanu timpu i nia na da pan binasa nu Kadenan su Sodom enggu su Gomora. Tembu nia pinamili ni Lut na su langun na kadatalan nu Jordan, enggu mibpaling sekanin ebpawang sa sebangan. Na maya ba i ukit a kinabpitas nilan sa uman i isa. Na endaw i kinapitas ni Lut salkanin, na pidtalu nu Kadenan kani Ibrahim i: Sandeng ka enggu ilay ka su langun nu nakabalibet salka, ka langun nu kalupaan a egkailay nengka na ibagenggay ku salka enggu kanu manga tupu nengka taman sa taman. Na umbalen ku su manga tupu nengka a mana su kadakel nu libubuk sia sa liwawaw na dunya. Na u aden makagaga milang kanu libubuk sia sa liwawaw na dunya, na magaga bun milang su manga tupu nengka. Na lu ka enggu libet ka su kauladan nu kalupaan, ka ibagenggay ku den salka.